Ершат Әсмәтов құрмет орденінің сахиби. Қазақстан Cumhuriyeti'nin президенті Қасым-Жомарт Тоқаевның перманыға бинайын көпшілік ізчіл әмгеге вә милли мәтібет тәрәқиеті қошқан үліші үшін Uyghur Авазы Cumhuriyetlik kesінің баш мұхәрри Ершат Әсмәтов Жұқыры дөләт мұкапыты құрмет ордені білән тәғдірленді. Бұл чоң мұкапет оның мәтбубат сахасы көп жылла давамыда садақатлік вә жұқыры жауапкерлік білән атқырылған әмгеге берілгені лайық бахадыр. Ершат Әсмәтов рәхбәрлік қылып атқан Uyghur Авазы гезеті бүгінгі күнді пәкәтлі Uyghur жәмиятының іштимаи, саяси аваз әмәс, бәлки милли аңны ойғытышта, аны тылымызны, мәдәниетімізні сақлаш вә әкес әтүрішті мұхим рол ойнайдыған нопуслық нәшірге айланды. Милли журналистика мейданыда чоң тәжірибеге еге Ершат Әсмәтов гезет сәхалары арқылық милләтнің өзге хас қымметліктеріне, иқыл пәрғастыны, еңліқлеріне әл қылыдыған темаланы көтіріп, оқырманлы арысыда чоң итрапқа сазавар болды. Оныңдың ташқыры, яш журналистланы тәрбиләш, қалам сәхасыға еңі әвлатны жәліп қылыш елудымы актив палаят еліп бармақта. Ершат Әсмәтов бұл ұлық мұкапат білән тәбрикләп, Алматы шәһәр җәмгыяте өз миннәттарлыгын изхар қылды. Ола өз тәбрик сөздә Ершат аканың әмгегені милләт алдыдагы садақатлы хезмәт дип баһалап, оның хезмәте түпәли Uyghur җәмгыятьлек гәүдлек, бирлек вә өзгә хас матди вә мәнәви мирасларны пәхр кылышны әйтте. Бу мукапат фақат шәхси утыга эмас, бәлки бүткүл Uyghur җәмгыятегә берилгән баһалык баһадур дип диелде. Ықылас медицина хезмәткәрләре форумы кәсіп әһленең берлеге вә тәрәккыйтыга еңі қадам. Якында Қазақстан медицина хезмәткәрләре күнеге багышланган Ықылас медицина хезмәткәрләре форумы булып үтте. Бу мөһим вә мәнлек ишчара медицина сахасының хезмәтчеләренең әмгегене тәбрикләш, тәҗрибә алмашыш вә кәсеплек маһаратын үсеш максатында оештырылды. Форумга һәр хил вилаятлардан медицина хадимләре, мутахассислар вә сала рәхбәрләре катнашты. Улар яңа заманави технология, сахия сахасыдагы илми еңлыклар вә пациентлар хезмәтен яхшылтыш усуллары хакында үзләренең пайдалы фикерләре белән алмашты. Иш чарада медицина хадимләренең кәсептәге утыклары, уларның җәмгыять алдыдагы роли вә мәнәви, әхлакый җәһәтләрдән куллап-куәтләш мәсьәләләре мускара кылынды. Форум бакышында яңа лаһияләр вә программаларны иҗра кылыш юллары колга эленде. Казакстандагы медицина хезмәтегә багышланган бу чоң җыгын хезмәтчеләр арасында хәмкарны күчәйтеп, сахия сахасын тәрәккыят күзешкә чоң илһам бергән, киләчәк өчен чоң өмет белән толдырган иш чарының бире булды. Бүгінгі форумымыз мына өзіңлі көгендек, бүгін найт яқшы өтті. Бұның біздіңкі пандемиядан кейін біздіңкі врачтарымыздың, докторларымыздың чоң бір yüksek орынға шығады деп есептейміз. Өйткені әрбір ağrықның қышта бір врач болды. Ağrымық адам бұны білмейді. Шуның үшін пандемия кезінде біз врачтарымыздыңкі өздерінің айлысын ташлап, шунда жұқымлық ağrық қатты қосымы өздері шу иғыр елге кіріп, шу ağrıqlardan қоқмай қанчылыған адамымызды давалады. Бұның біздің президентіміз, гуач олды, президентіміздің өзінің сөзі деді, мына 2022-ден 2025-ке жұқыр дәрежелік врачларның зарплатының 1 миллионға дейін қылынады. Мына 2020-ден 2025-ке. Ең төбенкісіне 700 мыңғыча. Бұл мына біздіңке азырқы докторларымызға, врачларымызға қараған яқшы көз қарышы. Соның үшін біздіңкі мына Алматы бойынша филиалымыз бар, оның төрағасы Әбейділам Жапарович, ол кісі өзі врач, өзі алтын скап алған кісі. Мына шо кісініңкі әтрапыдекі достарыныңкі мұраджеті білән біз мына 2 жылы бұл форумын өткізіп отырмыз. Мұш форум арқылық яшыларымызды яшылап тәрбиелеш, білімлік, ілімлік, елін сөйдіған, мына мұш врачларымыздың, халқымыздың яшылап давалап, мен баям сөзім деп кеттім ғой, 30% дарда емектен болса, 70-60% өзлерінің яқшы пікірі білән, шырайы білән, ілік сөздері білән қақын давалайды. Бұл мұхим орын тұрған нәрсе. Шуның үшін біздің Қазақстандагы 130 милләтнең 5-ін бірге жығып, қазақ халқы мындақ достық ойланы яқшылық қылатқанда біз врачлардың мұшта яқшылық шақырып, халқымыздың бірлік ынтымақтылыққа
yaş urpaqlarımızın tenini sağlam boluşuğa bugünkü şu iş çıkarıp atkan bir ta 10% bir başlarımızı jığıp özümüz marapatlarımızı berdik. Moş arkalı halkımızın birlik intımağını qaytır. Yesip atkan urpaqlarımızın tenini sağ, elini söydüğün, elim desi jeni bergen urpaqlarını terbiyeleş. Halkımızga bulup mu yaşlarımızın qanday bir mesajınız var? Yaşlarımızga hazır qımına keng bilim meydanı hazır. Bilim eliş gerek birinci. Qancha bilimlik olsa, mana bizning yaxshi so'z bor uyg'oladi. Bilimlik mingni, belakda birni deydi. Qancha bilimlik olsa, shuncha jiroqni ko'rgan bo'ldi. Shuncha jiroqni ko'rgandan keyin mana bizning Uyg'ur xalqining yurtimizning tegida yotgan bir arzu armonimiz bor. Mosh armonimizga yetish uchun bolalarimiz yaxshi bilimlik, teni saq, elini so'ydigan, bizning Qozog'iston xalqining obro'yini ko'targan, shuning ichida Uyg'ur xalqining obro'yini ko'targan avloddan bo'lib chiqishiga tilaktashman va chaqiraman. Yana ko'pincha deydigan gapingiz bormi? Rahmat. Ko'p rahmat. Şu bugünkü muşu meyramni biz muşunu ötküzüp atqanımız, muş assambleyaniki domduruş bilen ötküzüp atımız. Xalq bilen muşu doktorlarını jığıp, yalnız doktorlar bir yerde doktorlar degendikin hem doktor bir yerde vraçlarım ba, medsestralarım ba, felçerlarım ba, şularniki meyramının aldıda çoğun bir marasim ötküzüp atımız bugünkü. Şu marasimga hazır mana hemmisi qatnashib o'tirdi. Bu marasimda yalnız Uyg'urlar emas. Bugungi o'tkazib atgan marasimga qatnashib atganlar O'rus millatlarim ba, Qozoq millatlari ba, boshqa millatlar jiqan Almutada yashab atgan har bir meditsin ishlab atgan boshqa millatlarning xizmatchilarim mashhadi bugungi marasimga qatnashib o'tirdi. Shularni tabriklayapmiz. Bugünkü murasimning foydasi qanday? Bizniki bugünkü marasimning foydasi buni oldimizda kelayotgan meditsina xodimlarining kunining oldida yilda biz mashtaq forum o'tkazyapmiz. Bu ikkinchi forum. Shu biz shu meditsina xodimlarini tabriklab Қазақ халқының ассамблеясының 30 жылдығы мünasebeti bilen Париж şehirdeki UNESCO'nun baş ştabıda Қазақстан modeli ve ассамблеясының milletara razılıqni ve umumilli birlikni müstehkemleşke tutkan rolü boyunca çoğun prezentasiya ötküzildi. Çarı tədbir Қазақстан Cumhuriyeti'nin Taşqı İşler Ministerligi ve UNESCO yanında Қазақстанның daimi vekilligini qollab-quvvatlaşı bilen uyuşturuldu. Prezentasiyaga assambleyanın reis muavisi Marat Azilxanov, etno-medeni birleşmenin rehberleri, Anıkının cemiyetlik kurulumunun ve yaşlığa kantını vekilleri katnaştı. Uyghur cemiyetinin namıdaki reis muavimi, Uyghur Yaşlı İttifakının reisi ve Rüstem Qayırov katnaştı. Çarı tedbirde UNESCO'nun ictimai ve humanitarlık ılımlar boyunca baş direktor muavi Riziya Brito ve 50'den oşuq dövlətinin diplomatları katlaştı. Mehmallah Assambleyanın konstitusiyalık statusu, parlamentdeki vekilleri, 1000'den oşuq etno-medeniyet birleşme, 4500'den oşuq ictimai kurulma ve memleketteki 32 dostluk oyunun faaliyeti bilen hakkında məlumat almıştırdı. Алматы şehirde Қазақстан Халқы Ассамблеясыға бейғышланған конференция өтті. Алматы шәһәрдә Қазақстан Халқы Ассамблеясының бірлік вә инақлық кепілі, этносаралық келішім вә жәмиятлік тұрақлықның 30 жылдық тәжірибесі намылық конференция болып өтті. Тәдбір номер 101 мектеп гимназиясының мәжіліс залды өткізіліп, оны Қазақстан ұйғырларының Cumhuriyetlik etno-medeniyet mərkəzi uyuşturdu. İş çarıga Алматы şəhəri, Алматы və Yetsu vilayetlərinin bilim sahasındakı mutaxassislari, məktəb müdürləri, muallimlər, o'quvchilar, Қазақстан Xalq Assambleyasының a'zolari və Cemiyetlik birləşmənin vəkilləri qatnaşdı. Təbrik sözlərini Қазақстан Xalq Assambleyasının kengişinin a'zosi Dolquntay Aliyev, Milliy qurultay a'zosi Shaymardan Nurumov, Garvard Universitetinin o'qituvchisi Gulnar Aziz və başqalar so'zladi. Regionlardan kelgan ma'rif vakilleri o'tgan o'qish yilining natijalari bilan o'rtoqlashib, ekologiya və kasb tanlash və tənpərlilikə bağışlanğan iş faoliyatları bilan bölüşdü. Yaqında Қазақстан Xalq Assambleyasının a'zosi Rustam Xariyevning qatnashishi bilan mukofotlash marosimi o'tib, muallimlarga saxovat, kuyimchan, mehribon ana medallari topshirildi.
Kudus Hocamyarov namidagi Cumhuriyetlik Davlat Akademiyalik Uyg'ur muzikалық komediya teatri 91 mavsumning Anarxam muzikалық dramasi bilan yakunladi. Dramaning tomoshabinlarga tavsiya qilishdan ilgari texnika teatri mudiri Dilmurod Baharov va teatrning badiiy rahbari Farxatbek Kanafin ko'tarildi. Bugun 91 mavsum kuni xush kelibsizlar. Küçük navbat qilganni olamiz. Sababi bizning o'sha 91 mavsum qanday teatrimiz qanday futbollarga ega bo'ldi. Biz ham o'zimizning yengillarni sen oldinga deb chiqqandik. Shuni aytmoq so'zni bizning teatrimizning badiiy rahbari Farxat Amonjolovga berdi. Rahmat, sizlarga hurmatli tomoshabinlar. Endişe Çulpan Tiyatrochilik siylig'i bo'yicha qo'shimchalarimiz eng yaxshi aktyor nominatsiyasida drama aktyori Suhrab Nizamdunov. Suhrab Nizamdunov. Qo'shimchalarimiz Yesilik en yaxshi aktrisa nominatsiyasına Sakibam Noruz. Farxatbek Kanafin navbatdagi mavsumda teatr kollektivi yetgan yutuqlarni atab o'tdi. Ham tomoshabinlarning ovozi orqali teatr ta'sis qilgan Chulpan mukofotining sohiblarini aniqlaganligi qayd qildi. Eng yaxshi aktyor nominatsiyasiga drama aktyori Suhrab Nizamdunov, eng yaxshi aktrisa nominatsiyasiga Sakibam Noruzova, eng yaxshi naqshchi nominatsiyasiga Luiza Ro'zaxonova, eng yaxshi yozuvchi nominatsiyasiga Elmira Domalayeva, İlham İsrailov, eng yaxshi sozanda nominatsiyasiga Abdutalim Jalolov erishdi. Teatr rahbari tomoshabining hurmat ehtiromiga erishgan san'atkorlarni Chulpan statuetkasi bilan sovg'a bilan taqdim qildi. Sahnaga qo'yilgan har qanday asar faqat rejalangan qo'yin bo'lishi bilan emas, uning tomoshabinlar qalbida qanday ta'sir qoldirishi bilan o'lchandi. Uyg'ur sahna san'atining tarixida Anarxan dramasi alohida o'rin olib kelyapti. Anarxan ve Lavarlarının kan cinayetlerini bilip, ilhoş etken dörteyizirki buyruğuna, bu yalanda Qadaylarının kan işleri, yalnızlı şeriatı ihlak olmasın ve denizsigi malik olan baylarının kabloyunu çüregen ve xanның ısıgı xiyanet kılan olup hesaplanır. Şunun için bu yalanda Qadaylarını, üzerlerinin uluk bir günü de ve tüm ili vilayet halkıge ibret buluşu için ve bundan işlerinin gelip tekrarlanması için kapasite ise öldürülsün. Hoş ballarım, özalla bosanla yaşı gençler. Karlı meşrik hakkı bağlamda Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldıda 100 yıllar karbol kalmaslığı için Uluk el-Mahmum'un aldıda toğu istihbar okuyulanlar. Bizge ешқанда toğu istihbar oluşunun haceti yok. Mümkün olsa bir nefes vakit besle. Bir vakit